yayi ndithu tikukhulupirira kuti nonse mwadzuka bwino konse kumene muli. Choncho tiyeni tikubweretseni kaya pa audio ya Aboni Kalindo yomwe abwera ndi kuimba ndi kanyimbo akuti wawa kwathu kundilande. Anyway, after audio yokutsogoloko tangoona kuti tikupatsanso ka video kamene ena akudandaula makamaka pana isi pankhani yokhudzana ndi kulembetsa za mavoti. Kuti ndithu umene kukupa chigulu cha anthu chimene sichingalembetse mavoti malingana ndi vuto sokuti ndi anthu akufuna kulembetsa komano vuto ndi a NRB yetu ndi. Anyway, mukamvera audio ya Aboni Kalindo kutsogoloko kulika video umeneko ndithu muonereso zimene zikuchitika makamaka madandaulo a anthu pankhani ya kulembetsa zisankho. Guys, thank you so much. Timu kuyenderani kwambiri Malawian Cameras. Kwathu kundilande dela lokoma dela logwerezana kwathu kundilande ndagoma ndi mbiri yake chiyambi chandale ndikundilande inde zonse zabwino simayamba kundilande ndilande wawa kwathu kundilande dela lokoma dela logwirizana ndilande muli bwanji kwa mfumu Chakana, kwa Matope, kwa mfumu Antambalika, kwa Mulanga, kwa Gamulani, kapena tineneso kuti kwa mfumu Mpembu imene indindilande. Amoze Koma guys, ndilande simafuna zamanyi, ndilande ili kati mangoji, ndilande simafuna zosavuka, ilibe kutatu uyuyu atikhandu wako nkuno, koma ngati ukupanga za uchisiru, ndilande simagawa masiwiti, imene iya ndilande, ndilande simafuna za uchisiru, ndilande ndi dera lopsa kwambiri imene ijayo ndi paokha dziko la paokha. Ndipo china chilichonse chimene munthu ungafune olo kuti ufuna upange galimoto imatuluka mu ndilande, kufuna china chilichonse chimachoka ku ndilande. Choncho ndilande sigawa masiwiti, ndilande ilibe kutatu uyu ndi mwana wa president kapena ndi minister kapena khani mkazi wa president kapena ndi wachipani cholamula. Ayi, ndilande imapanga zinthu zodabwisa kwambiri. Ena akhonza kuthamangisidwa koko ndi miyala, magalimoto wawo kuswedwa, anthu ena oti ndi olephera kuyenda koma ndikumakwanisa kuyenda chifukwa chothawa ana mu ndilande. Ndilande yomwe imakhonzanso pakapita nthawi pang'ono ndikulandiranso anthu ena konko monga mmene zinalili dzulo. Amoze ang'ambika oh awere kwaona polisi awere ali ndi futi kuyiwalaso kuti abwera ndi ministala mabausa zachama maja kuyiwalaso kuti ife ndi mabausa anangoti mwendo nditandisi wawa kwathu kundilande ine ndagoma ndi mbiri yake chiyambi chandale ndikundilande inde zonse zabwino koyambira ndikundilande ndilande
Boni Kalindo uzaswedwa straight ndithu. Ndikuthokozeni anthu akundilande nonse kwa mafumu amene ndakujulani ochokera kumakata ochokera pa mafulasi chifukwa mafulasi sonayo sotusimasevera ichi ndi chizindikiro choonesa kuti zinthu sizili bwino muno m'Malawi. Kundilande ndi kumene kumaonesa temperature ya politics. Ngati mukufuna kuti muziwe kuti ifeyo chaka chino tiwina kuwina tu kwa genuine osakhala kobera zisankho, ndiye indicator number 1 ndi ndilande. Ili ndi phunziro limene likuyenera kuti lipite kwa onse andale, chifukwa pano pa MCP mwatanganidwa ndi kumunamiza president wanu kunena kuti bwana ndipo anthu akukufunani kopsa. Akanakhala kuti andale amamva zimene timalankhula, andale athu aku Malawi amakondwera ndi kuuzidwa chilungamo, achakwera ndi gulu lawo akanangosanzika mama wa umene. Chifukwa olo mutapanga ma tactics obera, mutapanga china chilichonse chofuna kuti iniyonso mubwerere pa mpando, masaini akuchita kuoneka kwina kulikonse kumene mungayende anthu angokutukwanani. Anthu ena amanena kuti iyayi ku Central Region ndi kumene Chakwera akukhola fanzi, ku Central Region ndi kumene akutukwanidwa. Posachedwa pompano ndi uja anathawa kusalima kuyenda waphijia kuzera mkatikati mwasalima ndikusiya tala ndikukatulukira pa chipatala nsewu wakunjanji ndikumapita ku Lilongwe. Ziko limene anthu ake ndi osauka kwambiri, ndipo imafikapo nthawi imene anthu amatopa. Koma vuto ndilonena kuti anthu andale simafuna kuuzidwa chilungamo. Ngati kuli munthu amene safuna kuuzidwa chilungamo ndo andale amafuna azinamizidwa. Kutero kwena anamuyimbira zulo president kumamuuza kuti koma bwana kundilande ndi MCP ndi atilandira. Bwana tinali ndi akunkuyu kuti tikaone bridge ya Nasolo. Koma bwana tunde kunali anthu tikufuna ma t-shirt, nkhope ya Chakwera ife taizowa, ndipo tikumufuna Chakwera. Bwana anthu akuvuta. Ndipo ndikupempheni a president kuti sonanu chonde nimene mukufuniridwa kuno ku Blantyre tabwerani pandilande muzacheze, komanso muzayende wapasi. Anthu akulandiranitu kutilande. Abwana Chakwera chonde tabwerani pa Dixville muzacheze anthu akukufunani. Inu taina achandilande anamuthamangisapo Peter Mutharika, kuno inu simungathamangisidwe, tabwerani muzacheze titu. Bwana kundilande kuli mafuta, anthu akuthira magalimoto angofika pa filling station pokuthira kumapita. Izi zikumveka kuti ati kunja kuno kavuta mafuta. Kundilande mafuta aliko. Bwana chimanga anthu akuchita kuchitaya mundilandemo, ndipo chikugudwa mochipa. Izi zikunenedwa kuti anthu akumagula kabigiri 5,000 kapena 6,000. Ndi adani anu amenewo bwana. Inu chimanga chikupezekatu bwana. Zokuti chimanga ndi 60,000 thumba. Kundilande kuno anthu akudya bwino, ndipo mutabwera anthu azangogona mutala kumakuyamikirani, kumavula zovala ngati mmene Yesu anayendera ali pangamira pajapo polowa mu Jerusalemu. Bwana inuyo Chakwera inuyo tabwerani. Vuto la dziko lathu sitimafuna kuvomereza kuti talephera. Kunena kuti ineyo zinthu zandivuta sikuti munthu unganyozeke, koma andale mmanamizana.
kumalawi kuno anthu akuzunzika kopsa. Ulamuliro umene waonesa anthu nyekhwe, ulamuliro umene wapangisa kuti zibwenzi za anthu zithe, ulamuliro umene mabanja atha, ulamuliro umene anthu azimangirira, ndipo anthu ankangomva kuti kunja kuno anthu amavutika, koma chakwera uli ndi nsambi zazikulu. Ndipo iwe Mulungu akuyendere iweyo. Lero tikamakuona ni mukamapanga mafilimu omafuna kwati muzabere zisankho, komatu kuno kuzanunkha mphira, kumalawi kuno kuzanunkha. Maiko ena akunama koma kuno kokha kuzanunkha. Ngati muli anzeru mukanangochoka silentire kuti musunge kale gasekanu kasalako, koma kuti muzipanga ma tactics omauza anthu ndikumagula za nzika, kumagula zovotera zawo za kumeki, kumafika saizi yomauza anthu kunena kuti pakali panopa machini athu aonongeka, anthu kukanika kulembesa, kumapita m'maprizoni mungati mmene mukupitira kuzomba prison, mwapita kuzomba mawiki amene waku prison, kukamenya akaidi, kusecha akaidi, chifukwa chokuti atchula zina lapita Mutharika ndi DPP, ndikumaka alanda zovotera zawo ndikumaka ziwotcha mu ofesi mwawo. Si ndi mistake yayikulu imene mukukonza. Koma vuto ndilonena kuti kumalawi kunoko tili ndi apolisi athu amene amagwira ntchito ngati makadeti a MCP, anali kotu anzanu mbuyomu, anzanu amene amazitenga ngati ziko lindirawo, koma leroli anapita onse, mphamvu zawo zidatha. Iniyo mukanakhala anzeru ndi achatimakuuza nikunena kuti advisor wanzeru amamuchita advise munthu wache mwansangansanga, zili ngati kochi wa mpira. Akamuona player kuti sakusewera bwino amamutulusa. Koma ma advisors athu akunoko kumalawi kuno, malo mokuti amuchita advise president, amamudikira president achita advise iwo chimene akuziwa ndikunyengana ndi ana m'maofesi aku State House, chimene akuziwa ndikuba makobiri basitu, chimene akuziwa ndikunamiza anthu kunena kuti bwerani muzatengeza nifiyo ndikumapasana ndi ana azukulu wawo, ana a sister awo, ana ankulu wawo. Palibe amene akupindula ndi nkhani ya nifi. Malo mokuti ziko lonse likanapindula, akupindula ndi anthu a MCP. Komanso anthu a MCP wotu ena kuti apindule ndi kuti agonedwe ndi ma ministers. Mwanyanyati kwambiri ma ministers a MCP, mungotchuka ndi kunyenga azikazi aye nyache. Lero ndi zimenezo mwaziona kundilande, titengerepo phunziro. Ndena ngamwaziwa patangopitatu ma ministry ochepa, chithamangireni ndi miyala yakasulubwe, miyala yana kasulubwe ija yoyera ija, mutathamanga ni miyala. Anzanu soto anapita konko ndikukakondwa kwambiri, anthu ndikuachemerera. Mukamapita mmuzi mwaini muzipanga odi mongaso mmene kulili ngati kwa mbaluku soto ayuti munthawi ina anaziona, anagwidwa kumeneko chifukwa chosapanga odi. Osamangopanga za matama kumazitenga mphamvu makamaka pamene tikupita ku kampeni apa. Mukuyenera kuti mukonze zinthu zanu. Izi atimakuuzani zana zija kunena kuti samalirani anyamata azikwanjewa mukuwatulusawa, nawo soto anzanu akatulusa zikwanje zawo Malawi sazakhala bwino. Koma munkanena kuti andi chincha madrama, kutero kuchaja chamba, kutero kwa achituma kuti chizilankhula zimenezi. Nanga chitulusire nizikwanje palilongwe, ajamuka achemerera ansundo yajawo. Chitulusire nizikwanje zija papita 2 weeks ngati ndiye ndizi mwaziona tu ndilande zinda woopsa kwambiri. Nthawi ino amachaliji mukanayitanizana mukhale ndi meeting yanu mukambirane ma affairs ya ziko lino. Nthawi ino andale mukanayitanizana muuzane kunena kuti ziko lisirili bwino. Koma anthu akuno ku Malawi ndife anthu adyera,
anthu ongofuna basi tizikhutisa mimba zathu, koma ziwani kunena kuti bulantaya anthu akuzunzika kopsa, ndipo amene anakuwuzani kunena kuti musamuse china chilichonse muzipita nacho ku Lilongwe mukupangisa kuti bulantaya ikhale tawuni ya anthu osauka. Ini jeno tingonena kuti palibe chimene mwapanga inu chimene mungaloze kuti mwachikwanisa mu 5 years imeneyi, ndipo mukamanena kuti mufuna muzasamalire anthu kunena kuti fetereza azakhale 9,995 komanso chimanga chizakhale tumba la 10,000 komanso kuti mafuta aizapezeka paliponse makozwira kuti sataniki ikuyenda, sataniki ili paliponse, sataniki mwasavuka nayo. Ndi apa mukuwauza anthu kunena kuti mulembedwe za fetereza, kuti mugule fetereza uzivinikira diso limodzi ndi kumaliphinya, komanso nthawi zina uzivinikira onse azikujambula. Kodi kuvinikira diso limodzi ndi kumaona linali ndiye ipose sataniki? Komatu chaka chino tiona zinthu zoopsa kwambiri. Tinanena kuti 2024 Amalawi muona zinthu, muona zimene inu simunazionepo chibadwire, ndi izi mukuziona zinthu. Boni Kalindo the Dizzy, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, tiye Mabuga, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Wawa kwati kumdirande amuze matamanga zwedi kukakwira gali kuti ainyaji. Ine ndi Patricia Dinga pano pa Naizi School, amene ndi monitor wa pa school pa Naizi. Panopo zinthu sizikuyenda kuyambira lachitatu limene NLB anabwera pano kuzajambula anthu oyamba kumene mafomu, palibe china chilichonse chimene chikuchitika, sakujambulisanso kumeki, kusonyeza kuti anthu amene wawo asazavota. Mmene mukuonera mutili ndi anthu ochuluka pano, ena ndi amenewa mutha kuyankhula. Ise zina lakonda Ine Frank Mbangali. Nabwera kuzajambulisa lachinayi wiki yatha. Ananizo ndibwereso le siku la leroli. Bwera siku la lero akunena zokuti zinthu sizinatuluke, ndipo maiti namba sanatuluke. Ndife kumene tikuonera kuti boma life sitivota kapena pene pakuliganizira bwanji iwo. Ankhaniyo ndiona tione mangasi mene mukuoneramu anthu ndi amenewo, palibe sizikuyenda, palibe china chilichonse chimene chikuyenda. Amangotipusisa a NLB muzingoyankhula. Zimene zoti ndeli zoona anthu akhanga kuti akangotipusisa ife tangojambulisa maiti namba sanatipasi mpaka lero kuti sanatulukebe. Lero mati tifunse kuboma kodi mukuganiza bwanji, ndipo kuti anthu akuti mukuseka lero mati bwa mkanonjeza masiku. Mene mukuoneramu nkhani ndi imene yoyo ndikufotokoza. Ineyo ndi monitor amene ndikugwira ntchito pa Naizi pano, monitor wa chipani cha DPP. Ine ndi Patricia Dinga. Zinthu sizikuyenda pa Naizi School mene anajambulira anthu mpaka na panopo, ndithu anthu akungobwerera kuyambira zana. Ankanena kuti pakamatha 4 days anthu azikhala kuwatulusira chani timalisiti kapena azikhala kulowa mu system, koma sizikutheka mpaka na lero, sizikutheka mpaka na Nambala ituluke, iti namba ituluke apa. anthu akufuna ukavota awa, kusonyeza kuti sizikavota. Tikavote. Iti namba ikwele. Zikuoneka kuti sizikuyenda, anthu akudandaula, anthu akubwezedwa chani, zinthu sizikukhala bwino pano pa Naizi School. Zinthu sizikuyenda ndithu. Chonde mabwana atithandizeni, anthu akufuna ukavota, koma ife chonena kuti awawa NLB sakutithandiza. Anthu amene angoyamba kumene sizikutheka, kodi sizikake zikukhala bwanji, mutithandiza bwanji? Kana ake ndomwe icha iti namba tufuna ituluke. Apo ife tizisiya, ichi tichisiya.
first vote palibe kusiya mukuyenera kuvota mukapanda ine kuvota ndeko chichi live moja agende omwene mai muri chambula kufona mufuna kuvota kwesa udindo basi like share Malawian cameras right